Dari 25,000 yang baki dia. Kalau tidak tu nanti cuka tadi tu sedap tu. Saya bilang ke sini juga masin. Bukan masin, bukan. Cuba tengok berapa kilometer lagi dari sini. Oh, punya jauh. Lama. Ada yang rindu kau di pantok. Nah, saya kasi masuk kau. Nah, ni nasi pantok. Kamu rindu dia kan? Bye. Ada bakso. Mana? Bakso kah satu sia? Oh, bakso lah tu. Sana yang Kabanang tu kan berdepan. Kan ada tu kafe-kafe. Toto dia. Dia ada orang tu. Hah? Cepat. Itulah. Cantik, oh. Wow. Thank you. Saya tidak mau kasih koyak banyak. Oh, udah nemu. Saya anu lah, saya happy sebab saya kenal si Melody ni dari online juga. Lepas tu, saya tidak expect juga kami jadi close ni sebab kami punya style very similar. Thank you. I love this. Jadi kami anu lah, boleh relate to each other. Lepas tu saya ada beli ni Smooth Latte Caramel Nescafe. Lepas tu ada beli tuna. Saya beli tuna habis saya mau bikin rice ball hari ni, campur dengan ini. Inilah kalau jarang beli anu kan, krim muka. Ini dia bukan, dia macam pelembab bah ni. Untuk kasih glow saja. Dia bukan yang macam foundation. Aduh, saya kan dia foundation. Tapi inda juga rugi lah saya beli sebab ini pun cantik juga. Dia kasih glow kita punya skin. Jadi tidak juga lah rugi saya beli. Saya ni, saya kasih tahu sedia lah, muka saya jenis yang tidak sensitif. Jadi apa saja yang saya pakai pun ngam saja di muka saya. Kenapa? Habis.